Tadi malam panas badannya. Wih. Dulu ya bajunya ya. Apa? Sakit apa Fauzan? Panas sama apa? Panas sama apa? Ya, mau periksa apa Fauzan? Ada panas. Sakit panas ya. Lagi. Kenapa ini? Batuk, pilek. Berapa hari? 2 hari ya? Udah 2 hari. Kemarin sama hari ini. Dulu ya, nanti yuk. Oh, periksa. Naik. Tadi malam panas badannya. Wih. Dulu ya bajunya ya. Ini belum keluar ya? Iya, masih batuk sama dahak. Sama cepet ya. Kesini. Buka mulutnya yuk. Coba. Lihat ke atas. Oh, merah nih. Radang nggak tuh? Iya. Ada susah makan juga. Gimana? Ada susah makan. Iya. Sakit telan mungkin ya. Makanya nolak makan. Ini merah dinding-dindingnya. Ya. Ini juga masih demam. Iya, demamnya tinggi juga. Gak tahu kalau nggak ada batuk tuh. Sama bunyi ya. Cepet juga. Oke. Minum es kah? Enggak. Nah, hujan. Gitu juga. Iya. Hangat ya. Tunggu ya. Ini demamnya itu dari radangnya. Timbang. Timbang kan? Naik. Oke, 50. Berapa? Musim memang ini batuk pilek sekarang hujan ya. Cuaca ya dok ya. Dari dulu ya Bu ya, goreng-goreng minyak, goreng ini es-esan ya. Banyak minum air putih ya. Masih nyusul? Iya, tidak apa-apa sembari minum selang-seling kan air putih. Batuk pilek demam, radang